Tugomba dusenge rero, duhagarare mu kirengero, sibyo? Imbabazi z'Imana, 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 imbabazi z'Imana. Takambira Imana, uyibwire ngo itubabarire nk'ishengero. Ma tugirire imbabazi, apana rya Gravity gusa, ishengero muri rusange, ishengero ryawe, umugeni wawe. Turasabye imbabazi, duciye bugufi, imbabazi zawe zitubonekeko, imbabazi zawe zitubonekeko. Twarivanze, akanwa kacu karavumye mu gishingo cyo guhezagira, akanwa kacu karavuze amajambo adakwiriye. Tubabarire Mana. Turase Mwami ko ayo majambo atubwira ko impact. Bibiliya iravuga ngo amajambo yacu niyo azotuma dutsinda, kandi amajambo yacu niyo azotuma dutsindwa. Tubabarire aho twatsinzwe n'amajambo yacu, tubabarire aho turiko turatsindwa n'ivyo tuvuga, tubabarire aho mu gishingo cyo gusenga twagiye mu ma critiques. Tubabarire Mwami, tugirire ikigongwe. Twarivanze, twarivanze, ntitwamenye umwanya wacu, ntitwamenye icyo gukora, ntitwamenye position, ntitwamenye imvugo, ntitwamenya ko ari twebwe. Iyo uravye mu isi, itara ni twebwe, abakumenye ni twebwe, abagendana nawe ni twebwe, abitirirwa izina ryawe. Turakuborogeye, turakuborogeye. Tugirire imbabazi mu buryo bw'impwemu. Turambaye amagunira, turambaye amagunira. Tubabarire Ma, tubabarire Ma, tubabarire Ma, tubabarire Ma, tubabarire Ma. Babarire ishengero ryawe, babarire abaherezi, tubabarire mwa. Ndahagaze mu gishingo c'abaherezi. Tugirire imbabazi, tugirire imbabazi aho twasamaye, aho twivanze, aho dusanga turiko turakora nk'ivyo abandi bose bakora. Tugirire imbabazi, tugirire imbabazi. Turahagaze mu kirengero Ma. Tunganya umugeni wawe, tweze udutunganye, tugirire ikigongwe. Cishikara ku rurimi rwacu, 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 cishikara ku rurimi rwacu Ma. Imbabazi, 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 imbabazi Mana, imbabazi Mana. Girira imbabazi ishengero, girira imbabazi intumwa mu gishingo cyawe. Dupfukamye hasi, dupfukamishije amavi y'umubiri n'ay'imitima. Turasabye imbabazi, turasabye imbabazi, turasabye imbabazi, turasabye imbabazi, turasabye imbabazi, turasabye imbabazi, turasabye imbabazi. Twarifashe uko tutari, twarigenjeje uko tutari, twaribagiye ikirindiro, twaribagiye. Yewe Yerusalemu, shize abashibamyi hejuru y'inzitiro zawe. Yewe Yerusalemu, shize abashibamyi hejuru y'inzitiro zawe, ntaho bazoceceka ku murango nijoro. Yemwe abibutse Uhoraho, ntimukaruhuke, nayo ntimukayemerere kwiruhuka, kugeza aho izovyurira Uburundi ikabuhindura ishimwe. Mbega abashibamyi muri hehe? Emwe mwabashibamye we, ijoro rigeze hehe? Ewe wa mushibamyi we, ijoro rigeze hehe? Ewe wa mushibamyi we, ijoro rigeze hehe? Ewe wa mushibamyi we, umushibamyi w'Uburundi, ijoro rigeze hehe? Wa mushibamyi w'Uburundi, ijoro rigeze hehe? Wa mushibamyi w'igihugu, ijoro rigeze he? Abashibamyi ku nzitiro z'Uburundi muri he? Abashibamyi ku nzitiro z'Uburundi muri he? Abashibamyi b'Uhoraho ku nzitiro z'Uburundi muri he? Abashibamyi ku nzitiro z'igihugu muri he? Abashibamyi ku nzitiro z'igihugu cyacu muri he? Abashibamyi mwe. Nimwe muteje ibyago, nimwe mutumye umugwanizi aronka ikibanza. Abashibamyi baramanutse ku nzitiro, abashibamyi baravuye kuri garde, abashibamyi ntibakiri inderetsi, ntibakireretse, abashibamyi barasinziriye. Ewe wa mushibamyi we, ijoro rigeze he? Ewe wa mushibamyi we, ijoro rigeze he? Ewe wa mushibamyi we, ijoro rigeze he? Icago cyaratwinjiranye kubera habuze abashibamyi bafise amahembe yo kuburira igihugu. Icago cinjiye mu gihugu kubera abashibamyi bamanutse ku nzitiro, batagishibamye, ntibakimenya ijoro aho rigeze, ntibakimenya umurango aho ugeze. Barivanze mu bandi, barivanze mu mvugo, barivanze muri politike, barivanze mu bitabareba, baravuye ku kirindiro, baravuye ku nzitiro. Ewe wa mushibamyi we, inzitiro zawe warazitakaje. Ewe wa mushibamyi we, waravuye kurereka, waramanutse ntukirereka. Umva uko Uhoraho ariko aravuga: wa mushibamyi we, subira uduge ku musozi wawe. Wa mushibamyi we, subira ku nzitiro z'igihugu. Wa mushibamyi we, subira uhagararire igihugu cyawe cyiza cy'Uburundi. Wa mushibamyi we, ikangura aho usinziriye, subira uhaguruke, subira ku nzitiro, subira ku nzitiro, subira ku nzitiro. Hagararira igihugu, hagararira Abarundi n'Abarundikazi. Mwabasenzi mwe, muri hehe? Ababorogera Imana ku murango nijoro, muri hehe? Abajejwe igihugu, muri hehe? Mu buryo bw'impwemu, abagihagarariye, muri hehe? Ko niko Uhoraho ariko arabaza: ninde ari mu kirengero? Ninde ari mu kirengero kugira ngo nkize igihugu? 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 Boroga, wisuke ku munyota, ambara amagunira. Turagomba guhagarara mu kirengero, turagomba guhagarara mu kirengero, turagomba guhagarara mu kirengero, turagomba guhagarara mu kirengero. Inderetsi zanye n'icubahiro, muri hehe? Abasengera umukuru w'igihugu, muri hehe? Abasengera indongozi z'igihugu, muri hehe? Abasengera Abarundi n'Abarundikazi, muri hehe? Abasengera ibikorwa bikorerwa mu gihugu, muri hehe? Mwanderetsi mwe, muri hehe? Subira ku birindiro byanyu, subira ku birindiro byanyu, subira ku birindiro byanyu. Mwarivanze mu mashambo, mwarivanze mu bitabaraba, mwafashe akanwa kanyu mugakoresha ivy'imburakimazi. Nimugaruke mu kimazi, garuka kuvuga ivy'ikimazi. Amajambo yacu niyo azotuma dutsinda, kandi amajambo yacu niyo azotuma dutsindwa. Ububasha bw'urupfu, ururimi nirwo rufise ububasha bw'urupfu n'ubugingo, kandi abarukunda urwo rurimi bazorya ivyo rwavuze. Bibiliya irambwira ngo mbwirira ihanga ivyo nabumvanye bavuga, nivyo nyene nzobakorera. Mbega uriko uravuga iki, wa Murundi n'Umurundikazi wamenye Imana? Shengero rya Kristo, imvugo yawe ni iyihe muri iki gihe? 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 Mbega we nturi mu basevye igihugu? Mbega we nturi mu bakivuga nabi? Ego, hari ibitameze neza, ariko nagira mbabwire, ntitukwiye kwemerera Satani ko akomeza kutwereka ko ibintu bitameze neza. Amasengesho arashoboye, amasengesho arashoboye, amasengesho arashoboye. Turahejeje kwihana, tugomba kwihana ku ndongozi zacu, tugira duhagarare mu gishingo cy'indongozi zacu, uhereye ku muvyeyi wacu nyene icubahiro kugeza kuri nyumba kumi. Tugira twihana nimba hagati muri bo hariho abantu batariko barahagararana n'Imana neza. Nimba hagati muri bo hariho abarondera Imana bitari byo, baryarya Imana, bavuga Imana ku munwa, mu mitima yabo itariyo, tugira twihane ku bwabo. Nitube victime y'abo bantu badahagararanye n'Imana mu ndongozi. Twihane ku bw'indongozi. Rero fata umwanya twihane. Turihanye Imana, turahagaze mu kirengero, uhereye ku muvyeyi wacu, umuvyeyi w'igihugu, kugeza ku murongozi wa nyuma ari we nyumba kumi. Turihanye Mana, nimba harimo indongozi zitumvira, harimo indongozi zitubaha Imana, hari indongozi zikigendera mu bapfumu, hari indongozi zikorana n'ukuzimu, hari indongozi zigikorakora, zikigendera mu bintu by'amangetengete, mu izina rya Yesu turihanye Mana, turihanye mu gishingo cy'indongozi. Ndashaka kubumva muriko murasenga. Twihane kubw'indongozi, twihane kubw'indongozi, twihane kubw'indongozi, twihane kubw'indongozi, twihane kubw'indongozi. Izi ndongozi zagiye ko ari Imana iziduhaye, nimba imitima yazo yarahindutse, Mana tugirire imbabazi. Nimba hari ukwivanga mu ndongozi, tugirire imbabazi. Nimba hari indongozi ziriko ziraca urubanza nabi, tugirire imbabazi. Nimba hari abariko bararenganya abandi, tugirire imbabazi. Nimba hari indongozi ziriko ziratumya imfuvyi n'abapfakazi baboroga bakarira, tugirire imbabazi. Nimba hari indongozi zaronse amafaranga yo gufasha igihugu zikazishyira mu mifuko yabo, tugirire imbabazi. Turahagaze mu gishingo cyabo, turahanye kubw'indongozi. Mana uturengere, ntuduhanire ibigabitanyo vyabo. Twebwe nk'Abarundi n'Abarundikazi, twebwe nk'ishengero, ndagomba ngo dusenge. Nimba hari indongozi zakani, indongozi zitariko zirakora ivy'Imana ishaka, iki gihugu baramaze kukidediya Imana, bagihaye Imana. Nimba hariho indongozi zavangiwe zakani, indongozi twita akani, indongozi zitumvira, indongozi zironderera inda zabo, indongozi zirondera ivyabo gusa, zikeneye gufasha imiryango yabo gusa, zidakeneye gukorera igihugu, turazisengeye. Imana izidukurireho. Dukurireho bakani, dukurireho bakani, dukurireho bakani, dukurireho bakani, dukurireho abakani baduteje ibyago, bariko baratuma igihugu kibamwo ibyago. Kuraho akani, dukurire mu gihugu akani, dukurireho abanduye, dukurireho abariko baranduza, dukurireho abariko baratuma igihugu kitaroranirwa, igihugu kidatera imbere, situation zikomeza zikomera, dukomeza kuja mu bintu bikomeye. Indongozi zidahagaze mu mwanya wazo, indongozi zidafitiye umutima igihugu, indongozi zidafitiye umutima Abarundi n'Abarundikazi, zikureho Mana, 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 zidukurireho mu izina rya Yesu. Hagarara mu gishingo rero cy'Abarundi n'Abarundikazi, abanyagihugu, abavuga amajambo mabi, abamamaza ikibi batamamaza iciza. Turashaka dusengera Abarundi. Turasavye imbabazi kubw'imiliyoni 12 z'Abarundi n'Abarundikazi. Turasavye imbabazi ma nk'ishengero duhagaze mu gishingo cy'Abarundi n'Abarundikazi, abanduye, abanduza igihugu, abacatura kw'amajambo mabi, abavuma igihugu cyacu. Dukuyeho umuvumo wose, dukuyeho amajambo mabi yose bamaze gutega mu kirere yuko atakigenda, yuko ibi bihe bitazohinduka. Hari n'abatura bakavuga ngo nimurorere, ngo biracaba bibi, ngo nimurorere, ngo biracagenda nabi, ngo nimurorere, ngo ntacyo murabona, ngo n'amaraso azoseseka. Ayo majambo turayavuguruje, ayo majambo turayasibanganije, ayo majambo turayakuye hejuru y'igihugu cyacu. Ndavuze ngo nta maraso azosubira guseseka, ndavuze ngo nta ntambara izosubira kuba, ndavuze ngo nta kudeta izosubira kuba mu gihugu cyacu mu izina rya Yesu. Ikintu cyose cyo kwegera Abarundi gusubira guhunga, ikintu cyose cyo kwegera Abarundi gusubira gufata ivyabo bakiruka, turagisambuye, turagisambuye, turagisambuye. Turavuguruje amajambo mabi. Turavuguruje amajambo mabi, turavuguruje amajambo mabi, amajambo twivugira aho tuvuma igihugu cyacu, aho tukivuga nabi, aho tucatura ko amajambo mabi. Mana, turahindukije ayo majambo, dufashe amajambo y'imburakimazi tuyataye ikuzimu, tuvuze amajambo yubaka. Ibintu bigira bihinduke, essence igiye kuboneka, indya zigiye kugabanuka, ibintu bigiye kugenda neza. Turateragiye amahoro, turateragiye umugisha, turavuze ngo ibihe bigiye bihinduke, turavuze ngo bigira bihinduke. Ukugezwa kose gufise igihe kwashingiwe. Turahagarikije amazi mu kiyaga, turahagarikije uwo mufunda kubw'imbabazi z'Imana. Mana, turahagarikije amazi mu gihugu, turahagarikije amazi mu gihugu, turahagarikije. Mana, abamarayika aribo bakozi bacu badukorera. Mana, gira imbabazi, Mana, gira imbabazi, aya mazi ahagarare. Mana, turungikira imvura y'umugisha, atari imvura idukwegera ibyago. Duha imvura y'umugisha, Mana, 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 mu izina rya Yesu. Atura ibyiza mu gihugu. Vuguruza, vuguruza, ndashaka kubumva rero. Vuguruza, hagarara muri autorité, vuguruza, hagarara muri autorité, vuguruza, hagarara muri autorité, vuguruza ikibi cyose gihinduka iciza. Vuguruza, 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 vuguruza. Ibintu bigiye kuba byiza, ibintu bigiye kugenda neza, tugiye kuja mu munezero. Mwami Imana yacu, aya mezi 6 ya mbere turazi yuko azoherana n'umugisha, azoherana n'ibyago byose. Mana, twahagaze mu kirengero, Mana, duhagararanye nawe kujya Dawidi yakuyeho icago mu gihugu cyari kimaze iminsi 40 n'amajoro 40, amahoro agataha mu gihugu. Kujya Yehoshafati yasenze imporo ikagaruka mu gihugu, hari umubabaro, hari ubwoba, natwe niko dusenze. Reka ibintu bihinduke, reka ibintu bihinduke, reka ibintu bihinduke. Hano hantu tuzobaho yaya. Bibiri ivuga ngo reka gukora ikibi, reka gukora ikibi, hama ugume mu gihugu, ugume mu gihugu, nzobaho igihugu kiba umwandu wanyu. Iki gihugu cy'u Burundi ni umwandu wacu, ni umwandu w'Abarundi n'Abarundikazi, kandi ni igihugu cy'umugisha, ni igihugu cy'umugisha, ni igihugu cy'umugisha, ni igihugu cy'umugisha, ni igihugu cy'umugisha. Ewe Burundi, warahezagiwe, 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 ewe Burundi, warahezagiwe. Uku niko Uhoraho agize. Uhoraho agiye kudushumbusha imyaka yariwe n'inzige. Uhoraho agiye kudushumbusha imyaka yariwe n'inzige. Bibiliya iravuga ngo uku niko Uhoraho agize: ntawe uzosubira kurya amasaka yanyu, ntawe uzosubira kurya umugisha mwaruhiye. Uku niko Uhoraho agize. Igiye gutotahaza igihugu, igiye kukigirira neza. Ya Mana yakoranye na Elisa niyo Mana iriko irakorana natwe uyu munsi. Uko yari ejo niko iri uyu munsi, kandi niko izokwama ibihe byose. Turatuye impinduka, impinduka nziza, impinduka z'umugisha, impinduka zo kuroranirwa, gutera imbere. Aho bagejeje bavuga igihugu nabi, niho bazorenza bakivuga neza. Mu izina rya Yesu. Reka dukomere Imana amashyi menshi. Nimwizere rero, nimwizere ibyo muhejeje kwatura, mu bihagararemo mu kwizera. Amashyi menshi ko Imana igiye kugirira neza Uburundi, amashyi menshi ko Imana isubiye kuvyura ibyo umugwanizi yari yaryamitse, amashyi menshi.